Norok nai tongo khaksang mani khorang hake jotrono lamsubu puliano subrayong kai torni bumu lobjak thon tei khnai tongnai jotni khawa kai tor khaksang ma rethon hake tini chung kaisa surimungni kokthai eba khe surimungni bisingtui kai tor chungbai tongo chini khorang khnawi chungno chubabo okok sinani thanglayano aboni bagui lobmung bijapni remsara nechisa eba ke chapter 121 ni surimung no nailian o surimung nini ani langmawa tamo khlai man takhokte bukhuk song jung salbrum brum bebagono kaham tongnani muchungo hinba aji mungo kaham manani muchungo thangtani phaitani kebang mongkuri khe tongnani muchungo abo hai podre pod borok ni langmo kahamte kahamang no tongnani tei mannani muchu abo ni bagui no tini ni osurimu nini ani tei jotni langmawo nangkukmani engui buman takokte bukuk chong bebak borok ni langmawo puilano kaitor no se nango nei ang khaklai hinba bini thani se chini wanama wansukma tei podre podni pojarau berawui sanani nango eba surinani nango aboni ulose borokni langmawo je khlai thai eba ke khlainani nangmani rokno khlainani hake se subrayung nini nangmani rokno ranai subrai jisuni phurungmungni kokose tongo nung kaitorni hani bagi se wansuk kradi hake bonini bebak nangma rokno renai aboni bagui chini khabai bukhabai kaitorno kaham kheno poito khlai thai tei salbrum no chung phungkusang ni jorawo kaitor bai malai ni nango malai thai henba surinani nango hake lomung bijapni osurimung nini langmawo jesuk kotor jengjal tongphano kaitorni thani abo mungsaya chini langmawo palmaya chawui emang chawui wanama singcha jengjal tongphano kaitor chungno phiyowi mano akok sawi man thaite sinani bo nango aboni bagui no saksaisung chung tongyawi chung saksaisung ya kaitor jengbai tong hinai jeng sawi manda nang tai sawi mandi hake lopungni rem sara nechisa eba ke chapter 121 remo tamo surimung tong bo hai surimung chini langmo kaitor jungno chubai tong haidi abachung kisa chung nailena ang hatai phaising naisanai borone ani chubamung phainai subrayung ne aroni si ani chubamung phayo bose na khoyong bai hayung no snap bonini yakung no ninangnani reglat nono murugui tonnaisa mokol murumugla subrayung se nini muruknaisa subrayung se yagra phaising tongnai nono saklom renai salo salbo nono kosonoi sepragla talbo nono horo kosonoi sepragla subrayung nono bebak hamyeni yakni katiriwi tonnai subrayung nono tabukni simi nung ongkhoroi thangpuru tei happhai phuruo mol brum brum no murugui tonnai bah asuk kaham surimung hake takhokte bukhuk chong tabuk chung o surimungni kogrok khnawi saimanka aboni bagui no chung chini langmawo thangui tongthani kaitor se muruknai kaham ungu bose chini bebak hamya nokate ranai amen hake osurimung salbrum brum nini langmao bo tongthun hanai ang
sanani muchungo share khlainani muchungo haike tinini osuri mung kokthaino khnawi bahai ungjakha nrok comment box sidi comment khlai sikesi katal video tubunani teis namnani bagai teibo bakhasrango hake chajak khadingkai nrok tim pipes tai kiching songno kabangkhe share khlaidi hake channel ni katal views ngai tong khadingke nang subscribe khlainadi video katal nongkhor ke nang jotoni slai sikangno nang khanawi mannai hambai kaitor nang bai tongthon amen.